Kijasuk salsekang khuaini bongsiram-bari amchayo wngwi thangka kaisa wanama sisa kirima sisa patimung. Jeng jotono siwo thangnai salni saltam sekang khuai hangkorni bisingo khopjak Behelabari amchaini bongsiram-bari o ban kotorma bai thangma bai bongsiram-barini lukurok belai kheno wara laikhate kirima sisa khe nok nukhung baijak baikha o amchaini lukurok. Amtwi khe lukurok birman ung tongmani jora kosto ni bisingo tebo belai no kosto ungwi tongmani jorao. Tini Tulasikor RD Block ni bisingo khopjak Ban Bazar ADC Village Modality Committee ni Chairman Giman Deborma ni tuitulmung bai bongsiram-bari o thangwi chubachu yapari kha chamung rokno khobui tebo dalbidal manwini logiwo tongkha khuai Zonal Chairman Bishnu Deborma songno khobui Behelabari BC ni Chairman Lila Mohan Deborma. Chile chung salsa salni sikang chini Thailand dong chini mota na hite chung wayango 46 sormani je by election ni bangai yang tong mo chung thibania chini YTF TWF diploma tha te joto monitoring mi lui chung sikang borok phayak ni chuba khabang ni chugia jarawa karan borok bo chini no dopani borok chini no khuni borok chini ni buma buma ni saman borok hai chaya chugia jarawa chung borok chuba hi saman chuba nai mangai chung wa jarawa borok chuba khabani bisinti borok chuba chani bisinti tawa se je dami tungo ngai tini bo chung haina hai chini Bonbadar Village Committee na hite chini Monitoring Committee ni Chairman, Vice Chairman chini Jiman Deborma teo poni monitoring joto members rok teo YTF ni Behelabari ni joto pal baksa khai jo mali tikya chuban na gonai mono chung tini state government hite chung kaisa MLA sar kisudin sino khai sai thami mai khaka nokta chung statement wa jebarona kisita package relief emergency brona rijanai himai abo prok tamma yangi tongko kawan dia kalau berono disaster management ni dia berono kita moni je relief ni bangai dan fund dan itu karena boni no khub joto no bai thami ka ban pukur bebang nomor khoti ngai thanga awni sate jungtini umono borong muni sirok onek somai no bulung onek somai no borok bulung lainnya no ai para tabu je ban thoi ban bai je parani borok khoti ngai thanga abo je ban malik je thanai bai teo parani je khoti ngai rok borok malai kok se kai chinang ni bong ni halok khanjang nai amui kutung jarao borok kiri oi khari dong phano tabu borok je o paribarok bai malai kok sanin to nangsugui tongkha amui chung communication khainai satlu sanin bising borok ni bisingo chung ni jibon logi tongai borok kok salai bini je chuksak borok chubai oi borok jahate bini chubai mong bising borok kisa boni nukung chaya jarao rak manani te borok ni bisingo bo chaya no borok kaisa boni chaya ano bo chuba phaika ne borok kaisa khawa khachuma manani amni bisinti nijera ba chungba bono maya phan khayai bono ma phan khayano amai phan borok wansuk lai kok salai borok ni bisingo kaisa halok no teisa kurungri dinani bangai chungchai tongnai salu salni bisingo karon borok odikhai nung ang riwai chai tongma bisini bon nukhum ragoi thangmangla bong nukhum bo nog rok busramna nangnai bong nog rok setalungna nangnai charai khonai jotono lekha pora rok kebang mong phainai niakhai amoi borok daki setalungna nango haini bagai chung kolbin bising chini chung joto palbaksa param chai te chini process chani hapani hite chung joto mililai brono kok salai man bising kok salai bising boni